Chingni janggilo dongenggipa bi·sarangni jakchi ia bolrangko ge·gen. Dakon mitela. Jakchangde Secondary School-o a·gilsakni gisiko chingni manderang janapgipa aro aro angni chatro chatrirang aro masterrang. Dake da·al ia World Environment Day-ko manienga Jakchangde Secondary School-ni chatrorang baksa aro chatro chatrirang baksa aro orang an·chingna dakchakna gita, dakchakna gita, kunona sokbaha, an·ching bolrangko ge·na gita an·ching namen kusi ong·a, maina da·ororoni somoiode an·ching environment aganode weather-ara namen temperature barianga, bol dongjani a·selrang ong·enga, ding·anin agreplenga, uni gimin an·ching ia state NGO-ni gitaba aro an·ching school-ni gitaba an·ching ia kam nambatgipa kamrangko ka·na gita an·ching sakantin joton ka·na. Iako aganemung anga pilakkon mitele ino. Manderangko man·a kragipa an·chingni sir-rang donga. Ia skulko run ka·enggipa Raksamgre Higher Secondary-ni teacher-rang, mistress-rang, dingtangmancha anga changoba changjaoba angni gita all NGO-ni saksa president ong·e, teksa anga na·simangna iako aganangna gita kusi ong·enga. Maina anoba da·ororo an·chingni chasongo namen ding·anirangba barienga, an·chingni chiring chibisikrang an·ching tipanirangko nikna man·enga mo. Uni gimin chinga dingtang dingtang NGO-ni nangrime NGO-ko dilenggiparang dingtang dingtang skulrangonaba da·o bol chararangko chinga watateming ia da·al salni bako ge·etna gita chingaba joton ka·paenga mo. Sobade angni bimingkoba ma·sina sikengnaba donga. Angni bimingkon Archin R Marak minga. Angan da·o Raksamgre All NGO-ni president ong·enga. Jebongbo ia General Secretary Teng·roang R Marak, biaba rakbee ia environment-ni gimin ja·kuko de·e kamko ka·paenga mo. Saobarang chanchigen, an·ching na·song man·engenkon, angade gualpilengjok, World Environment Day-ko basako manichenga, hai angni jonggipa nogipa aro iarangko sing·ate nichengna sikenga anga. Na·simang man·ja. World Environment Day-ko maina da·ona manibaenga? Gipa man·gipa dongode. Maina man·jaenga? Basakoni manidilbachim World Environment Day-ko? Maini gimin, mo? Man·jama, de man·gipa bit dake aganatene. Chatro chatrirangoni man·ja. De, mamung ong·ja. World Environment Day-ko 1974-oni kingking an·ching pangnan June 5 tarikko manibarongenga ne? Maina manienga? Global warming, environment, aro an·chingni jekon aganode conservation, ia gimikko man·gope an·ching World Environment inemung da·o ra·enga. Gimikni gita an·chingni environment namjajokode, manderangba namjamo, an·chingni ding·anirangko nikna man·enga. Ia bol pangsani gamchataniko an·ching aiakonba da·o mo. Ojode sal rako donge nibochim. Uni gimin, an·chingara indakgiparangko ripingna gita, chinga area-o uda batemaiba chingaba ja·ku de·angkugen, na·simangna aganangenga, na·simangba da·o chingni ra·bae on·gipa bolrangko gisik nange ge·pabo aro iarangna simsakbo. Mo, na·simangni kamkon han ong·ja, nokchiba songchiba iangeming bolna wa·na ripinganiko na·simangba simsakpachina. Ia dingtang dingtang biaprango programrangba dongani gimin, na·songna anga bang·ede aganangjaojok, secretary saheb haida maikoba aganaba dongkon, aro ia GSMC-ni saksa vice president-ba donga, biaba aganpachina. Maina chinga nangrimgimin NGO-rangsa iarangko ka·enga hani gimin, cholko on·ateng bisongnaba agana. Mitela. Acha, andakode. An·ching. Chingni janggilo dongenggipa bi·sarangni jakchi ia bolrangko ge·gen. Dakon mitela. Maina. Da·o iano bol ge·na angengaha. Ba. Yes. Apa? Rakamo, ade. Rong donga. Iako namaigen, sir. Namaigen. Bas. Tangchinamo? Tangchina. Gijok.